Tjeir, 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 tjeir. Radio check, radio check. Uno, dos, tres, cuatro, uno, uno. Já, góða kvöldið, fallega fólk og velkomin að skjónum. Verið velkomin á sömuleiðis í útsendingu leik Fjölni Fylkis og gegn IR í Ragnarsmótinu. A.k.a. FF. FF, FF IR, þetta jafnframt síðasti... Reyðleikur á morgun í bænum. Er þetta ekki síðasti reyðlaleikurinn? Ég veit ekki hvernig það sko, það alltaf hann að í haukar á morgun í bænum. Jæja, hvað það, en... Selvað ekki dyrir henni kefti það? Nei, en ég heiti alltaf hann að Hólmar Höskarsson og með mér situr Hrafn Erlingsson og við ætlum svona að... Já... Hérna, snáðast í gegnum leikinn. Snáðast, snáðast og rabba aðeins með okkur henni í gegnum leikinn. Já, jú. Við kannski byrjum bara á því að... Alltaf þú var henni við Fjölni eða Fylki? Já, það fer nú bara eftir Sko, hvað... IR er neðra liðið IR er neðra liðið, þá skal ég bara fara yfir neðra liðið Númer 16, Isabella Schöbel Schöbel, númer 28, Anna Maria Aðalsteinsdóttir Númer 14, Fanney Ösp Finnsdóttir Númer 29, Stefania Hóberg Númer 11, Ólef Marín Hlynsdóttir Nei, Hlynadóttir Alla menna Númer 8, Margrét Katrín Jónsdóttir, Selfyssingur, númer 15, Laufey Lára Höskuldsdóttir, númer 26, Jóhanna Viktorsdóttir, númer 13, Matthildur Jónsdóttir, númer 18, Auður Valdimarsdóttir, númer 6, Adda Högnadóttir, númer 9, Hildur Marín Andrésdóttir, númer 22, Margrét Valdimarsdóttir, númer 17, Guðjón Mariam, en svo síðan númer 2, Auður Pálsdóttir. Þjálfari Stefán H. Pettersen og honum til hals og traust hann Finnbogi Grétar Sigurbjörnsson. Þetta ekki besta skriftin, Hólmar. Nei, þetta náttúrulega alls ekki besta skriftin. Þeir fá ekki kútós fyrir þetta, en ég ætla að renna yfir lið Fjölni sem töluvert betri skrift. Og það númer 1 Þyri Erla Sigurðardóttir, númer 17 Anna Bríet Hedin, númer 23 Anna Karen Jónsdóttir, númer 4 Ada Koshika, Númer 24, Kolbrún Arna Garðarsdóttir, númer 31, Sigríður Björg Þorsteinsdóttir, númer 44, Sara Björg Davíðsdóttir, númer 8, Katrín Erla Kjartansdóttir, númer 15, María Ósk Jónsdóttir, númer 11, Kolbrún Jóna Helgadóttir, númer 36, Berglind Björnsdóttir, númer 32, númer 32, Kristín Lísa, númer 37, Elsa Karen Simonsen, númer 10, Elisabeth Tinna Kjartans. Svo þjálfari Gísli Steinar Jónsson og hans aðalmaður Davíð Arnar Einarsson En já, rétti þessu var Laufey Lára Höskuldsdóttir að skora fyrsta mark leiksins úr víti En já, staðan því 1-0 og 2 mínútur og 25 sekundur linnar að þessum leik En þá Fjölnir Fylkir í só Kannski rétt að koma að hérna Hólmar að dómaraparið ekki að verri endanum í dag Það okkar menn, Eyþór Jónsson og Ramónas Megalónis, örunafnaði Rambó Já, þetta eru toppmenn þannig á ferð og já, ekki amalegt dómar að fara að hafa en Eins og sést, Rambó með allt á reynu Allt á reynu þarna Klárt víti En innarskokkar, leikmaður númer 24 Já, Fjölni Kolbrún Arna Garðarsdóttir En hún var öflug að vítapunktinum hérna í fyrsta leik Fjölni Fylkis Og heldur áfram að vera öflug á honum Setur sömuleiðis fyrsta mark Fjölni Fylkis En staðan 1-1 og rétt rúmar 3 mínútur linnar að þessum leik En þá IR-ingar í só Við, ef við kannski rennum örsnögt yfir Þá Margrét Katrín Jónsdóttir hérna sem byrjar í vinstra horninu Hjá IR Og síðan erum við með leikmaður nr. 26 Jóhönnu Viktorsdóttir hérna í vinstra skiptinni Á miðjunni leikmaður nr. 9 Hildur Marín Andrésdóttir
síðan þarna hægra megin leikmaður númer 14 Fanney Ösp Finnsdóttir og í vinstra horninu síðan leikmaður númer 6 Adda hægra horninu Högnadóttir og í marki í tja já í marki í hver númer 16 Isabella Chabel Chabel og við erum kannski sömuleiðis byrjum að sjá íringar hérna Það bara að missa boltan hana Bjarga þessu, boltin eitthvað heitur Já, það eitthvað gangi hérna En það núll stilla sig hérna í stelpunnar Og fín yfir þetta að finna hana Já En þeir segja skrefinn hafa verið búin Ég sé það reyndar ekki fyrir Eyþóri En já, í marki FF Fjölni fylki segir Þýri Erla Síðan ef við Já Háverðin tók þetta Og boltin hafnar hérna aftur fyrir marklínu og það hornkast sem Margrét tekur fer inn og það varið hjá Þyrí Vel varið hana og hún þingaði hana í þröngt færi leikmann númer 32 En já, Berglind Björnsdóttir að sjálfsögðu á miðinni síðan hérna úti hægra megin Maríó Ósk Jónsdóttir leikmann númer 23 Anna Karin Jónsdóttir síðan í vinstri skyttunni Síðan í vinstra horninu leikmaður númer 44, Sara Björg Davíðsdóttir og þarna var hver leikmaður númer 9? Jú, Hildur Marín Andrésdóttir. Að setja sitt fyrsta mark og jafnframt annað mark í eringa. En já, eins og ég segi í Sara Björg Davíðsdóttir henni vinstra horninu og síðan höfum við svo gott sem býtum við. Hvað er hún blessunin? Hver? 32 Kristín Lísa Friðriksdóttir í hægra horninu. Hægra horninu, jú. Fjölni fylkis, þá höfum við farið yfir svona, já, byrjunamenn liðana og þá bara áfram með boltan. Frábær fintana hjá henni. Berglind Björnsdóttir skilar það sem í netið og jafnar leikinn en Rambo búin að flauta fríkast. Sko, það ekkert hérna í nafnaröð hjá okkur á skýrlunni, nei, í númersröð hérna í dýrlunni. Já, þetta svona daldi út allt, það getur verið erfitt að finna númerin, þið verðið að afsaka það. Við erum svona ekki kannski kunnugir liðunum, þannig það getur oft tekið pínu tíma að, já, sjá hver geta nefnt hann sem skoraði. En, Og þó svo að við séum nú ekki nýnemar á mæknum hérna á Selfoss TV, þá erum við að koma inn eftir helvita langa pásu. Já, Stefáni Háberg setur þannig netið. Vel gert þannig. Þessi úr Holtunum. Nei, alvörinni. Ættu úr Holtunum. Ertu að frænka þinn? Nei, ekki svo gott, en ég lýg ekki með það. Ég man nú samt ekki frá hvaða bæ, en það allt annað mál. Þá, já, staðan 3-2 fyrir Íringum. Kannski betra að minnast á það. En Fjölni fylkir í svo, Berglind stjórnar sinna spilinu, kemur innleysing. Já. Það ekki verið að flagga þetta. Innleysing, það eiginlega bara klipping úr hægra horninu og inn á miðju og... Skot í skrefinu, upp í Samuel. Ekki marka verri endanum þarna, Kristín Lísa Friðriksdóttir, vel gert. En hvað, þetta varið? Já, þetta var varið. Og rambótaði með brot. Og þeir eru að taka sig inn annan bolta svona að best ég veit en það verður ég er að vonast þetta spennandi leikina í kvöld já, það væri gaman að klára þennan fyrstu dag á hörkuleik en já, staðan 3-3 eins og en við kemur samankerfi aftur og hún já, vel spila þannig og opinn með skotið Ópin með skotið hann að Anna Kosíka. Meira vasilín á boltan. Vel gert hann að leistu þetta vel í stelpunar hérna megin. Já, þetta var sjálfsögð Margrét Valdimarsdóttir með sitt fyrsta mark. Þá kemur á ferðinni og vel varið þarna hjá Chabel og löng sending fram. Á, hún grípur hann ekki. Fyrsti boltin hjá Chabel. Og Adda Sólbjört þarna. Mjög nálægt því að ná þessum bolta, frábær bolti fram en þurfti bara að klára þetta. Að sjáum við hvað Berglind stillir hérna upp í fyrir Fjölnir stúlkur, fyrir geði Fjölnir fylkis stúlkur FF. FF. En byggjum tempó,
sjáum til hvort það gerist ekki núna eitthvað. Jó, það Kairó kemur út tvær boltan og sömuleiðis innleysingur vinstra horninu. Berglind. Þær eru að reyna á. Já, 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 já. Þær eru mikið að spila og reyna að toga reyna að þétta vörnina og í er allt of mikið saman og þá er að opnast pláss svona á liðunum. Þetta var að sjálfsögðu Maria Jónsdóttir með sitt fyrsta mark, staðan 4-4, 9 mínútur liðnar að þessum leik. En já, hérna kemur inn á einhver leikmaður sem ég væri alveg til að geta sagt ykkur númer hvað er. Ætli þetta sé ekki hún Auður Pálsdóttir af því að hún... Nei, veitu, leikmaður númer 11, þetta er Ólöf Marín Hlynadóttir, segjum það. Nei, nei. Það er þetta er alltaf annað, já. Ólöf Marín. Við gefum henni það. Ha? Við gefum henni það. Ólöf Marín. Hún heitir það allavega hana. Ólöf Marín, já. Já. En í þessum tölu orðum missin á boltan, nei, búið að tæma fríkastið. Já, vera að brjóta á henni þarna. En sjáum hver er að stilla upp núna. Já, vel gert. Þarna, vel skotið frá Hildi. Hjá Hildi segi ég. En FF stelpur aðeins og fljótur á sér að taka miðina. Þannig að þær þurfa að róa þetta niður en stilla hérna upp í ég ætla að skjóta það sama. Kemur Anna Karen Maria eftir á Berglindi. Anna Berglind, Berglind sækir á, klippir inn Önnu. Anna litsir upp, situr þar inn í netið. Leikmann nummer 23 Anna Gott. Karen. Gott skot hana, Isabella tók bara exið, kemur tilbaka, enda svona líklegra að boltin sé að fara þangað, en vel skotið hjá henni hana, býtum við, þetta var leikmaður númer 9 líka, skoraði hjá IR. Hildur Marín. Já. Vít og gult. Gult spjald á leikmann númer 22 hjá IR. Það Margrét Valdimarsdóttir. Mér sýndist að allana. Já, og þá kemur inn á Kolbrún Arna. Vel gert. Hún heldur upp í uppteknum hætti og skora bara úr sínum vítum. Búin að senda hana í vitlustótt bæðiskiptin. Fer að tveimur öflug vítaskipta. 100%. 100%. Það nú, ekki oft sem þú hefur verið 100%, Hólmar. Ég framúrskarandi í vítaskipta. Það na, ég hef bara aldrei fengið sjensinn. Ekki nema þegar við vorum að vinna með svona kannski 7-8 plus mörkum. Já, og ég man að Örn okkar Þrastarsson sagði ef að Hólmar skorar ekki þá var hann aldrei aftur að taka víti. Og hvað gerir þú? Ég skoraði. Nei, þú skoist yfir. Það kjaftaði. Já, það gaman að geta haft glens, grína glens. Nei, býtu, jú, ég man eftir þessu. Já. Ég skoraði ekki. Nei. En ég fekk að taka víti seinna á tímabilinu. Skoraði því? Já, ég skoraði því. Það var örugt. Alveg eins og hún Hildur Marín var að gera hennar núna fyrir IR og er að koma IR tveimur mörgum yfir 7-5 eftir 12 mínúna leik. Vel varðið hana, já, sjövel. Ég var til að vita hvernig maður ber þetta fram að því að við erum alveg öðruglega að gera það við hlust. Nei, þetta er sjövel. Þetta geti verið sjö eða sjá. Sjöbel. Þetta er allavega S-J-H, það er Og svo kemur óbel, sjóbel. Sjóbel. Eða þú veist, þetta er annarkvort á, a, ö, ó. Sjövel. Eða, já. Ég ætla að gíska á þetta sé austuríst. Já. Þannig að ég hefði nokkurna hugmynd um það. Sko, málið að ég ekki það góður að lesa tengiskrift. Nei. Þannig að þetta hérna dálítið snúið fyrir mig, en fínt skotana, já, örlítið yfir. En já, mætti vel á boltan og koma fullir í ferðana, lyfti sér upp og já, ágæmst kraftur í skotinu. Já, sérstallega þegar hún gera það, þegar hún kemur á ferðinu og lyfti sér upp, hún er himinhátt yfir vörninni, að mér finnst. Þetta er bara klálega eitthvað sem hún þarf að vinna betur með. Já, en, Íringar. Þá er hún komin á miðjuna. Hún Ólöf Marín. Ólöf Marín og í vinstri skyttuna er komin leikmaður númer 17, Guðrún Maríam. Guðrún. Alveg sýnist standa. Guðrún Maríam. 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 Alveg eins og hún Maríam Eratse, dóttir hans hérna Eratse. Roland Eratse. Já. Handbolta legend. Jú.
síðan átti hann, hann átti hérna, hvort hann átti ekki bróðurinn sem spilaði um IBVF, Títíkala Ratsei. Það því ekkert að spyrra mig að því. Já, ja, það var samt svoleiðis. Já. Þetta var fróðleiksmóli á sama leiti. Lúi, halló! Uss! Alltaf sér maður nú eitthvað nýtt. Það allt í gangi hérna. Chabelle ekki að gefa neitt eftir veður hérna út í hana Ödu, Kosíksja. Skellur hérna, nú fremur hart í gólfinu, en einhvað síður... Ekki telðið svæl. Nei, hún stendur þetta á sér. Þannig að þetta, mér leist ekki á þetta þegar þetta gerist, vikinni það, en... Sem betur fer allir heilir úr þessu, en þá bara spurningin, hver skoraði markið? Það var hún fjögur. Hún fjögur? Já. Já, það var hún, þetta Kosíka sjálfsögðu, hvernig læti ég... Þetta rosalega venjuleg 6-0 vörnina sem að fjölnistelpur að stilla upp í og það reyna hérna Kairó Já, vel gert þarna Lyfti sér upp hérna Flott skot Vel spilað, var þetta hún Mariam? Þetta var hún Guðrún Mariam með sitt fyrsta mark og við verðum heila Hólmar að nýta tækifæri að biðjast velvirðingar á því að við erum að segja ykkur nöfn vitlust En þetta bara svo illa skrifað að við getum eiginlega ekkert annað gert en að lesa þetta bara eins og við sjáum þetta. Já, það bara er pínu svoleiðis og við erum heldur engir framburða snillingar. Nei, það nú... Chabelle. Það nú... Engi lígi því. En hvað það? Nú með það. Berglind hérna, Anna Karen. Og... Þannig er komin ný manneska í, það Kristín Lísa í hægri skiptunni, nei, hún var það náðan líka. Ó, reynir að laumunum hann inn á línuna, gengur ekki, lúi! Losaði bara við boltan, nei, flott, ok, broti fríkast. Þannig að Sara Björk brýtur á henni þannig að þá stillur Ólumarinn upp. Ólöf, já, kemur hérna, sækir inn á Marjan. Miðju. Snöggt skot, hann í slánni, en Ólöf, já, það rétt hjá henni. Það rétt, þetta hár rétt. Það loftlína sem gildir. Já. Þetta var engin spurning, þessi bolti var komin út af. En, við erum... Svo er, þá gætu við ekki verið í betri stöðu til þess að sjá þessi bolti. Ég var akkurat að fara að segja það. En við sitjum náttúrulega hérna við, já... enda vallarins bakvið gler til þess að sjálfsögðu við halda COVID-reglunum. Þetta er aldrei eins og að vera í búri í dýragarði. Já, þetta er fínur svoleiðis, en þessi bolti er vita... Það er svo langur. Já, ekki gott. Ekki gott, það er kerað henni upp niður í hotn, hún fer ekki inn. Já, róaði þetta bara, já, flott þarna. Ásakið þetta og fluga hérna á skýslunni á mér. En Berglind stillur upp og það er stimplunni fyrir hana, milli 1 og 2 kraftir í þessu en nei, skrefin líka sennilega búin hana Já, segir hann að stígi inn í teginn, sýndist mér að rambu mjög duglega með líkamstjáningar Já og sömu leiðis eru IR-stelpur bara í innfaldri 6-0 vörn og er að reyna hérna að tegja vel á fjölnistelpur reyna hérna að tegja á henni og Þetta er þröngt færi, ég held að þetta sé ekki færi sem ég vilja fá. En stundum er þetta bara þannig. Þá sækja IR-stelpur rætt á hérna. Mariam lítur sér upp, þetta fer á háurinni og hún klukkar þennan bolta en frákastið IR inga megin. Snöggt skot og þessi bolti hafnar í netinu. Tekur hann að snöggt skot skrefinu. Jóhanna Viktorsdóttir, gott skot, gott mark. Gott væib. Good vibes. Góður andi hérna yfir liðunum, yfir stemmingunni. Samt sem aður pínu COVID-líkt af þessu. Jú. Þetta er aldrei skrítið að sitja hennar fyrir aftan gler og vera að horfa á handbóltaleik í jarðlínu. Hvað það? Það er eins og það er. Kemur okay. hérna hotni. Litt sér upp berglinn, millið þetta tvö, klippur hérna einskýttina. Klikkar hana en það er halda boltanum. Snöggt skot hana og Chabelle. Við erum þannig með glæsi brag. Góður boltið hana sem er Chabelle tekur. Já, og Guðrún kemur á strauginu, niður í hot.
Og vel varið. Sömuleiðis einu megin þegar ég erla með þeir reyðja boltan sinn ef mér skjáttlast ekki. Já, ég held að þetta sé þriði. Held að. Það kannski alveg spurningum ef við köllum hana bara Isabellu í staðis að vera að segja alltaf Chabel. Já, ég hérna, það er pæling. Viljum ekki vera náttúrulega að gera lítið úr einhverjum ættarnöfnum hérna. Nei, við erum alls ekki að reyna það. En, hvað veitum við? Ekki neitt. Nei, ekki neitt. Ekki neitt. Alla hana, þá við erum langt sérna að sexan kom inn á, hjá ég er. Það held ég ekki. Nei, Adda, nei, þetta ekki hún. Veitu, jú, þetta hún, Adda Solbjörn. Þetta Adda Högnadóttir. Jú, hún var inn á áðan. Já, var það? Jú. Og hver þeirri millin? Mariam. Það aðeins. Hildur. Nei, Ólöf fyrirgjöðu. Og Mariam yfir á Ólöfi og reynir myndir að skotið fyrir vörninni og út fyrir hliðalínu. Já, hundu komin upp. Það þarf að gera eitthvað. Það reynir hann að snúðinsvindu. Brotið á henni. Reynir að... Skuttlaði sér þannig á boltan. Leikmaður númer fjögur, Ada Košička. Já, inn á Ödu, talandi um hana. Hún skorar. Staðan orðin 8-9 fyrir IR eftir 20 minna leik tæpla. Já. Ásakið þetta. Ég missti alveg að hvað gerist. Við vorum hérna í hugleiðingum. Þá ennþá er staðan 9-8. Ég stúlkum í vil. Sýnist vera hérna leikmaður númer 37 hjá Fjölni vera að gera sig klára. Elsa Karen Simonsen. Hún kemur klára inn á. Já, Rambo dæmi víti. Það ekki oft sem maður. Isabella las þetta núna. Isabella Chabel búin að standa sig gríðarlega vel í markinu þar sem af er á leik. Sem að það ekki. En, já. Fínasta skotana en hún verða, hún fer í fótinn á henni Stefaníu. Stefaníu. Hvað sagði ég? Kemur inn á, klári allt. Leikmann nr. 37. Elsa Karin. Elsa Karin. Elgert hana. Ég misti samt alveg aðdraðandrum með þessu marki. Þetta var svona. Lala. Stutt spil bara, bolti í gegn, bæng, mark, bæng, búng. Ekki flókið. Herðu, ég búin að gjörsamlega rugla tölfræðinni hennar, sýnist mér. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nei. Nei. Já, gefist upp á þessu. Það er að hafa það. En... Ég að reyna hérna aðeins að gera þetta. Bærilegra fyrir okkur hérna, þá hafa þessu haldið skýrsluðinu. Það eins og það ég hafði kannski hótt að gera þetta aukt, en það alltaf læp. Já, Fjölni fylgir í sókn hérna. Þetta gríðalega, fín fynda þarna. Vel gert. Leikmaður númer 24. Kolbrún Arna, það var vel gert hjá henni. Já. Feikaði henni undir þetta skot og fekk hann til að færa sig. Svo gunnaði hann bara í gegn. Inn á kominn leikmaður númer 13 hérna í IR sem myndi þá vera Matthildur Jónsdóttir. Vera Matthildur? Vera Matthildur? Nei, Matthildur Jónsdóttir. Já. Reynir hann að fína fyndu, gengur ekki. Aðeins meira power.
að gerast þanga til Ó, vel varið En frákastið Það var hún Stefania Nei, jú Og síðan varið hinum megin Ísabella búin að standa sig frábæla í markinu Í þessar 23 mínútur Rúmar sem eru búnar að þessu leik Staðan 10-10 hérna í hleðsluhöllinni á Selfossi á Ragnarsmótinu 2020 Þetta skrýtnasta handboltamót sem ég hef orðið vinnaf, við genið það Enda mikil COVID líkt af því Jú Og fyllt öllum sóttvarna reglum gífulega Í ystu æsar En hvað það? Hvað það? Nennum ekki að tala um COVID Nennum ekki að tala um COVID Einbeitt okkur bara að því að horfa á Fallega leikir sem við elskum svona mikið Gleðist því náttúrulega bara að við Já, að við getum verið að spila hann Það er rétt En Nú ert þú ekki búin að spila mjög lengi, Hólmar Ertu ekki orðin spenntur? Ég orðin mjög spenntur Krossbandur orðin góð Krossbandið að verða helvítið fínt að verða helvítið fínt Comeback í janúar 2021 staðfest Major comeback Major comeback Selfossu Á skjánum Selfossu náttúrulega að fara að spila í grill 66 deildinni með toppliðum landsins Ég held að þú sért ekki að ljúga þannig Þetta er bara lítur gífulega vel út já, Mikið á ungum efnilegum mönnum hana Menn að tala að já, grilldeildin verði nú bara jafnvel sterkar heldur en Ólís Jók Grill 66 deild að fara að vinna Coca-Cola bekkarinn 2021 Já, mér heyrst af öllu Staðfest En já, maður nú bara heyra ýmislega hluti Krían náttúrulega búin að fá Hefur maður heyrt Þetta nú ekkert eitthvað sem ég ætla staðfesta hefur fengið Mikla liðstyrkingu, veit ég Ég veit einn Sigurður Egill já Veistu hver það Nei Ég held hann heiti Sigurður Egill Hann var að spila með Háka Já, þú snöggt skot hérna Hann var í stönginni og fer út fyrir hliðrínu Ég held hann heiti Sigurður Egill En Vel gert hann að vel spila hjá fjölnustelpum og það leikmann nr. 40 og fjögur Sara Björg, hún klárar þetta Glæsi brag Og þá leggja IR stúlkur af stað í sína herferð En sjáum hvað gerist hérna Við týndi ég nöfnunum mínum, hann þetta Já Hildimar stillur upp hérna aftur yfir Hildur með snafskot, varit, en frákast en, Já, tvö þarna frá henni Þýri Erlu Þýri Maður svo vannur sér Þýri Hún náttúrulega frá Selfossi Það Þýri Vissja Hvað það? Fjölnir fylgir í sókn hérna Nómu það 3,5 mínúta eftir að leiknum Nei, eftir að fyrri hálfleiknum Já, bara flauta þetta af Þetta var núna bara En þá koma þær í Ég enn í vitskiptina Skref segir Ramunas Megalonis Nei, taka þetta réttum stað Eyþór með þetta allt á hreinu, engin spurning Þá ég til sóknar Fristast til að jafna þennan leik Það eru nú ekki mikið að flýta sér Vóla hægur leikur svona köflum en síðan koma svona gaflar það sem allt í botni Sjá Já, frábær fynda hana Ó, hvað kom ekki breytt Við hefðum bara sjá hana fara hann á milli 1 og 2 allt galopið og þess að geta gefið hann út í hornið Hún að sækja rosalega mikið inn á miðju Já, þarna, þetta viljum við sjá En Þýri Erla Þýri með bara Já komin með þó nokkuð marga bolta Hólmar er búin að tína þessu Ég er búin að tína þessu algjörlega en ef ég ætti að gíska þá er þetta sennilega 50 að Nei, sennilega 70 meira 70 að 70 Já, ég ætlum ekki að fara að gefa 70, segjum bara 70 70 bolti Segjum 70, við fáum að staðfest hérna eftir í hálfleik 70 70 Jón, þeir eru enn 70 En hvað þá? Hvað þá, nóg með það Þá eru IR stelpur komnar aftur í sókn Já Þetta hálfleik hana
Fjölnir Fylkis fór forgörðum. Og Kæró. Og Hanna. Vel gert. Kemur fullir ferðan á milli 1 og 2. Hún bitur nú við. Jó, Matthildur Jónsdóttir. Þetta er það sem við viljum sjá, Hólmar. Koma bara draga í sig, koma á ferðinni. Dundra sér inn á milli 1 og 2. Já. Mæta ferðina boltan, getur engin stöðum hann. Já, það er leikli. Leikli. Kleinsi. Fjölnir Fylki. Á kamerunni er Einar Sindri Ólafsson og hún Þyri er komið 10 bolta. Nei, 6. Hún er komið 11. Ha? Það getur ekki verið. 11 var en skot. Er þetta, erum við að tala um HB Stats bolta? Einar. Já, Siggi er að segja þetta. Þetta er nú ekki... Þetta er óstaðfest, þetta er unofficial. Þetta er óstaðfest. Ég ætla að draga svona 4-5 af þessu. Vist að Siggi var með þessa tölfræði. Við erum satt ekki að taka neitt að Þyri, hún er að standa sig frábælega og ef hún er komið 11 þá er það bara magna. Ég geti alveg trúað henni fyrir því, hún er nú alveg búin að taka þó nokkuð marga bolta. Þó nokkuð marga. Ég bjóst bara ekki við því að ég hætti að tala. 10? Já, og hinum megin líka, Isabella Chabel, hún er komið 10, segir kamerumaðurinn okkar, sá gamli góði. Hann er reyndar í alveg ógeðslega ljótum ból núna. Solskjær. Óli Gunnar Solskjær. Solskjær. Númer 10. Einn besti 12. maður ensku úrvalsdeildarinnar allra tíma. Hann var svona pínu eins og Giroud hjá Arsenal, kom alltaf inn á og skoraði mark, nema hann var bara Giroud á undan Giroud. Þannig það má segja að Akkur veist þú svona mikið fótbolta? Já, bara svona frá því kringum svona 2004 til 2006. Við erum ekki neitt um hann núna. Vel varðið hjá Isabelle Chabel. Chabel með Chabel. Bullandi sjónvars vörslu hérna. Xaði hana, kom út á móti og Xaði svona létt. Bæn. Það er ekki flókið. Bæn og búm. Já, þetta er ekki verið að afsaka kæruleysið í lýsingunum hérna í augnablikinu. Það er fössar í mönnum og annað. Svo er þetta líka bara svo fallegt veður, við fúkurum eftir veðri. Langur bolti fram. Gullfallegur bolti. Þetta er bolti sem hún hefði átt að grípa. Já, og hún er búin að koma hérna með tvo geggjaða bolta sem að hornamennir eru ekki að ná að grípa. Þetta var leikmaður númer 2. Hún hérna Auður Pálsdóttir. Auður Pálsdóttir. Munaði litlu en hún var að varnamaður í henni, þannig þetta var alltaf erfitt. En hvað það? Leita línunni þannig að já, nær þessum boltan og samt einhvern veginn og skota gólfinu og Isabella. Vel varið. Góða, já, og það er hálfleikur. Við tókum ekki sem eftir þessu. Það er þegar við ferum inn í, þegar við klárum þennan fyrri hálfleik og við sjáum okkur bara eftir 7 mínútur. Taka kaffibolla.
Já, góðir áhorfendur, verið hjartal... Æ, kann nú vera að ég þurft að klúra þessu, Hólmar. Ég vissi að þú hefur að taka þetta. Æ, byrjum við upp á nýtt. Já, góðir áhorfendur, verið hjartal velkomin að skjánum aftur eftir þessa stuttu kaffipásu. Eins og kom fram á hann heiti ég Hrafn Erlingsson. Og ég Hólmar Höskuldsson. Jú, jú. Marki, fyrsta marki ekki að verra endanum. Jóhanna Viktorsdóttir með það. En hún var nú í því, hún Þýri. Og... Hvað það? Sækja FF-stelpur. Új, vel gert hana. Þetta var hún, Ada. Ada Koshiga. Koshiga. Sækja IR-stelpur. Hratt og örugglega. Bæn, bæn. Új, frábær fynda, en það er alltaf komið maður hana. Berglind kemur hjálpa að vera nöndir, alla leið úr bakarinnum. Íringar Boltinn eitthvað sleipur. Skjóttu bara, hún ekki á höndinni. Þannig þarna hefði 26 hann átt að koma í klippinguna. Hún búin að draga hann svo vel í sig. En Fjölnir fylgir hérna að standa ágætlega, svo sem, en ekkit svo sem beittustu sóknaraðgerðir sem maður hefur séð frá Íringunum í dag. Alls ekki gali skot, en rataði bara ekki í rétta hæð. Fjölnir fylgir á seinni byrginu, Berglind með snöggt skot en Isabella tekur þennan annars sjálfsögðu. Isabella er búin að standa sig frábæla í markinu. Já, og sömu leiðis Þyri Erla. Geggjaður bolti hérna og Berglind klárar þetta, lista vel. Já, kemur Fjölnir fylgi í 13-12. Það Íringar einnig svo, hólum er inn, stjórnarspilinu en stillur upp, kemur innleysingin á vinstránu. Löf snöggt undir skot, Fyrir tekur þetta. Já, það má segja að markmenninni sé búin að vera í miklu aðalhutverki hér í kvöld. En þá fast skot hérna úr vinstra horninu. Þetta var að sjálfsögðu Kolbrún Arna Garðarsdóttir. Isabella kom þannig að engum vörnum við. En þá Ólöf hinum megin, stillur upp. Hærinna stiplun, vinstra megin. Og niður í hægra hornið, nei, grípur ekki boltan alveg. Halda þessu samt á floti. Og milli 1 og 2 þannig að niður í hornið. Nú aftur, smá félsendingar. Berglund kemst á milli þessar sendingar. Og hár bolti hérna yfir hitt hornið og full hár. Já, ég mættur áttur. Fóru illa að ráða síðan þannig að hefði nú bara mátt róa og stilla þessu upp. En hvað er það? Lítið búið að skora hérna í þessu leik. Já, þannig séð. Na, þannig. Eins og leikurinn hérna í gær, Selfoss. Það er Barba. Já, hvaða leika var þetta í gær? Selfoss Haukar. Það var mikið skorað í honum, hátt upp í 70 mörk. Sömu leiðis í Já, Rambó. Sjóka Rambóði fljótur á löppunum maður. Rekur hérna út af leikmann nummer 26. Hanna Jóhannu Viðarsdóttur, nei Viktorsdóttur, fyrirgiði. Þá kemur, var hann að koma inn á núna 37, hún hana Anna, nei, hvað er hann 37 Elsa Karen. Hún var að koma inn á núna. Er nokkuð þess að kasta tilbaka hana niður í hot, inn. Ó, Lína, þetta er ekki neitt. Það er ekkert fyrir sín snúð. Ekkert fyrir sín snúð. Ég er þá. Hólmar eitthvað að fikta hérna, búin að skemma mækin. Múffan farin af. En eins og þið heyrið áhörundu góður, þá var þetta voðalega rólegt hérna hjá okkur. Það er svo sem skilalega orðni spenntir að komast í frí. Þá hvernig til á morgun. Ólöf hérna með ágætis til raun en hún er að koma með góðar fyndur og er upplug en það er bara alltaf einhver mættur. Það er góður. Yfirleitt tvær komnar slökka á henni. Ólöf kemur hérna og inn á
nummer 15. Inni. Nei, Eyþór segir nei. No goal. Var til að fá varið á þetta. Já, bíta aðeins. Flott línu sending þarna. Hún búin að vera geggjuð. Ada. Klárar þetta lista vel hún, Ada. Ætla maður að segja Ada eða Ada eða... Ada. Segja bara Ada, eins og þetta skrifað. Ada Koshiga. Jú. Og Isabella Chabel. Mikið af skemmtilegum nöfnum hérna í kvöld. Hvað það? Hvað gera Íringarnir og kerfi í gang? Jú, stöðuskipti hérna. Klippir inn hæra hornið og hún fer bara upp á sjálfsögðu en við sýndist fyrir í vera í þessum bolta. Þá kom að reyna sinni bylgina, Berglind, hótarmarkið. Já, vel gert þarna. Niður í hæra hornið, hún fer inn og það lína. Er lína. Dæmt lína. Já. En já, IR stelpur stillaðir upp í stöðunni 15-12 fyrir FF. Já. Sérðu. Þetta er víti. Snögg finta. Nei, ha? Fríkast. Fríkast og ekkert. Já, hún er heppin þarna, Ada. Aðalveg vil þetta dæma víti að það sýndist nú, hún er verið að koma í gegn. Já, við sýndist þarna líka, hún hjekkaði þess aftan í henni hana og seinna sleppa. En... Aðeins tæknifélagi hana. Sjá, hún snögg á hóðunum. Boltinn að ganga ágætlega svo sem hérna, já. Endar í marki, hérna, hægra megin. Örugt og gott skot. Fanny Ösp með gott mark hana. Já, fríkast skref. Gaman að sjá hvað eins og hún hérna. Isabella Chabel er róleg og yfirveguð í markinu þrátt fyrir það að vera með hátt í 10 bolta eða meira varða. Nei. Ætli þessi ekki með bara 25 eða eitthvað samkvæmt honum Sigga á töflunni? Maður veit það ekki. nei, ég er bara... Ó, bara lett grín á kostna Sigga. Új, shit, maður. Já, keyri völlin hérna flott. Þurfa, nei. Neyri hótt. Þessi endar bara í gegn. Vel varir. En fyrir með enn aðra vörsluna. Mætir hann að vel út. Markmennin er að fara hreinlega á kostum hérna. Ah. Já, þetta var klúður. Jú. Nú rölda í stelpurinn upp og freista þess að minka þetta niður í eitt mark. Og... Við Hólmar ætlum að klára hérna. Stöðuskipti hérna, Ólöf, línuna, sterkfinta, fjóðu línuna. Frábær línusending, víti, já. Eyþór er með þetta á hreinu, eins og stuðmennunir okkar. Þá hleypur hún, Stefánía Háberg, inn á. Þannan örugan. Gott víti. Mjög gott víti þannan. Það er spurning hvort að Sölvi okkar Ólafsson hefði tekið hennan. Já, ógað. Ógað, sérstaklega ef það væri úrslutakeppninni. Bæn, úrslutakeppni Sölvi, bæn. Það er besti Sölvi. Sjá þetta Sölva. Hún svipar til úrslutakeppnis LeBron James. Herri, er Sölvi að flýtja? Ég bara þor ekki að fara með það. Það er það, gott hraðlust mark hérna. Þetta eru þessu geggjaða sendingar hérna, var þetta ekki Isabella sem sendi? Ég... Við sýndist það? Sá það bara ekki, en þetta var hins vegar hún Ada Högnadóttir sem skoraði úr þessu hraðlupi hana. Vel gert hjá henni. Hún er búin að vera með frábæra sendingar hérna í kvöld. Hensa Karin hérna sett á... Góðu vörð þarna. Afturöndan. Hrasar hann leikmann. Já, skot og... Isabella búin að... Frábæra markvöslu. Búin að loka búrinu. Sko, ég þori ekki að fara með það, en hún lítur ekki út fyrir að vera mjög gömul.
frábær línusending. Þetta var vel kjart hana. Gult spjald á þjálfara FF. Góð efni með stúlka. Með ljósa hárið. Þetta nú, það fjör í þessu leik. Hörru, í komið yfir 16-15. Það aðeins smá þurrkur hérna hjá FF. Þær eru búnir að vera í basli með að í fyrsta lagi komast fram hjá vörninni og í öðru lagi með að skora fram hjá Isabellu. Isabella er hreint út sagt búin að vera mikill og mikill vægur hlekkur hérna í IR keðjunni. Þetta er vörninn svona búin að standa ágætlega fyrir framanna. Það hjálpar alltaf að hafa góða vörn fyrir framan. Það veit að hver helvita maður. Já. Reyna hann að klippa ykkuna, ó, frábær línusending. Þessi endar í netinu, já. Höttu, Koshiku. Þá er markaþurðin hér með lokið hjá Íringum, nei, Fjölnis. Fyrir inn, bæn. Herri, hún er... Fyrir kemur engum vörnum við. Hún er svellköld á demantnum. Búin að vera að nýta þetta vel að fara hérna inn úr horninu. Já. Upp í stúku. Senda hana bara upp í stúku, það svoleiðis. Þá stillaður upp og freista þessa jafna leikinn 17-17. En staðan er 17-16 fyrir IR þegar að 11.5 mínúta eru búnar að þessum seinni hálfleik. Lyfti sér hérna upp fyrir auðinu og hafnar í, já, nánast í samskeytunum. Þetta nú við. Á, Eyþór dæmir boltan til Fjölnis. Vill meina að þetta hafi farið að háverninni, sá það svo sem ekki, selða ekki dýrarni kiptið það. Við treystum Eyþóri algjörlega fyrir þessu. Þá skokkar inn á leikmaður nr. 23 hjá FF, sem er hvorki meira henni vinna Anna Karen. Ef þetta var hún inn á? Nei, hún var að koma inn á. Hún var að skipta við leikmaður nr. 36, Berglindi Björnsdóttir. Berglindi búin að vera öflug hérna í leiknum. Nei, ég get nú ekki verið sammála þessu dóm hann. Nei, ég ekki sammála þessu. Sýndist nú bara, hún, ég stúlkan grípa þennan, já. Hún, Jóhanna. Já. En hvað það? Já, það er engin í íliðinu, sáttum við þetta. Nei, þetta hefur verið svo sem sterkt hjá þeim að komast í tvö mörk, en að hendi komin upp, hins vegar. Inn á línu, frábælega spilað. Og Ada klára þetta, örugglega, smá föst sendingana. Sæfælega ekki sátt. Eyþór var hana við. Sýnist hún, nei. Á IR stúlkur í só. Stimplunar millið, tvö, snöggt skot. Bein. Þessi skot hjá Ólöfu er að rata svo mikið, bara beint á markið. Já, og þarf hann á að draga meira. Þetta er ekki léleg færi sem hún er að taka skotinu úr. Alls sem, ekki. Skemmtileg sending. Og, nei! Þetta hefði verið mjög vel klárað. Sláum bjargar. Óheppin hana. Boltinn er gangið ágætlega hjá fjölnisstúlkununa og skota kólfunni, en hver önnur en Isabella Chabel. Já, háurnin tók þetta fyrst, eða lágurnin, þar sem að þetta var undrættaskot. Þá freista IR-ingar þess, að koma þessu í eitt mark, eins marks fóristu. Hjóstan miður leiðnar hérna. Skemmtilegur leikur sem við erum að fá hérna. Þeir sem eru skarpir í reikningi af því það eru 16 mínútur eftir. Gleymum ekki reikningstæminu þínu hennum árið. Þegar það var 19-14 í hálfleik og svo var staðan orðin 21-19. Æ! Nei, 19-14 og svo var staðan orðin 20-19 eða eitthva. Æ. Og þú sagðir samkvæmt mínu útreikningum, er það jafnmörg mörg? Nei. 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 Það var æðislegt moment. Hefði vel getað ratað henn á bolta mín. En það sem sú síða er í pásu. Og gerði það ekki. Stöðu skiptið henni á finnustorkuðum.
Vá, fín fint. Sko. Ef þessi sendingar hefðu hefnast, þá hefðu þetta toppa alla sendingar Hauks Þrastarssonar. Sem línumaður, þá er þetta óþálandi sending að fá því hún, þetta var föst hæð í svona, nei, föst sending í hnén. Já. Það er leiðilegt að grípa hana. Það er leiðilegt. Þess vegna sendi ég aldrei á línu. Æ. Skot á gólfi, þessi endar í netinu hjá Hjá henni í... Ísabellu. Nei, þetta var, Kolbrún Arna. Sem skoraði. Ég held að þetta væri Anna Karin Feistana en þetta 24 víst. Ísabella var ekki langt fyrir að klukka hennan. Við... Staðan 18-18 eftir 45 mínúna leik. Quick maps. Quick maps. Quick maps. Nei. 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 Ó, þetta er víti og tvær. Tvær mínútur á 24. Já. Leikmaður. Nei, þetta er ekki 24. Nei, hver þetta? Þetta er 44. Já. Þetta er hún hérna Sara Björk. Sara Björk var að hvíla sig. Davíðst, eins og hún skráð á skýrslu. Og þá er það... Stytting fyrir dóttir. Dóttir, já, já, það er rétt. Davíðst, D punktur. Háberg á punktinum, niður hægra megin, alveg svo vítið á hann. Já, hún örugg á punktinum. Já, já, verður ekki tekið á henni. Það rennur ekki blóð. Það rennur ekki blóð í henni á punktinum. Svellköld á punktinum. Svellköld. Stáltaugar. Já, það verið að ræna hérna skýtlinn á okkur. Þannig á 19.18 hérna, 16 mínútur og 25 sekundur liðnar hérna. Fjölni stelpur einu færri, taka markmannin út af. Þá er betra að passa vel upp á boltan, þess að fá ekki auðveld mörk hérna auðveldin. Berglind er kominn í vinstra hornið. Inn á línu og Ata. Þetta er eins og segull á línunni. Já, og hún tekur allan bolta. Og nei. Tekin föstum tökum hana af öllu. Hún hefði getað farið í hináttina, meira opið þar. Já. Þetta er auðvelt að sjá þetta þegar maður er ekki að spila. Ég hefði ekki séð þetta. Alltaf auðvelt að vera sko gáðar eftir á. Já. En María lyfti sér upp hérna, boltinn gengur niður í hægra hornið en Þyri með þennan. Þyri að koma öll í gang aftur. Stilla fjölnist ykkur upp. Já, 20 sekundir í manninn. Markmaðurinn út af. Best að fá langa svo. Já, skemmtileg sending þarna. Þetta er svo fallegt. Gullfallegt línuspil hana og... Flott tenging hana milli miðumanns og línumanns. Þú er ekki að fara með hvað Ada er komið mörg mörg en þau eru... Það er slatti. Já, það er hátt í sjö mörg. Vel mikill slatti. Ég ætla að segja einhvers staðar á milli 7 og 10. Ef við getum fengið þetta staðfest frá tölfræðideildin okkar. Það sem við erum með allt lóðbeint niður okkur hérna og... Og Þyri tekur 2 en... Þessi endar inni. Óheppin hana. Mjög óheppin. Við erum með allt lóðrétt hérna og skitum daldið á okkur í að taka niður tölfræðina. Það sem við, já, við viljum báðum meina við séum með áunnin athyglisbrest. Já, það er óvægt að segja það. En já, fjölnistúlkur hérna. Isabella. Hún er gjössamlega búin að loka búrinu. Þær eru ekki að skora fyrir utan. Einu mörkið þeirra sem eru búin að koma núna eru af línunni. Já, ég sagði sér bara mikið rétt hjá þér. Flottur bolti fram þarna en þarna verður 32. Verður Kristín Lísa að gera betur og grípa þennan bolta. Þetta var fáránlega góður bolti. Mjög góð bolti og að fljóta sjá þetta og dundra hann beint fram. Hefði geta skipt skapi. Sköpum. Skipt skapi. Það verður að búa til ný orðatiltæki og allan pakkan hérna á Selfoss TV og allt saman í beinni. Allt saman í þráð beinni. Nýjirði hérna. Vissir þú að akkurat er tökkuorð? Akkurat. Akkurat.
Þú mátt gíska hvað orðið það tekið af. Það accurate. Accurate. Það nú eitthvað gerum við sem þetta mann til þess að sjá það. Það tók mig nú 19 ára að fatta það. Jæja. Áfragag. Áfragag. Hrafnar links. Gjörðu svo vel. Hrafnar links. Ekki sá skarpasti. Hrafnar links á mæknum. Ekki sá skarpasti, skarp, ekki skarpasti skeiðin í skúfunni. Skúfunni. En. Gott skot á gólfið. Isabella var aðeins og seinni yfir hana. Var í honum. Allt annað sátt mig sjálf á sig. Og vörnina fyrir fram að segja alveg örugglega líka. Æ! Kemur Ólfur Marinn aftur inn á sig. Það er að skipta hérna. Það er með varnaskiptingu. Óberg að mæta inn á. Einar Honni. Vel klárað. Þetta hefur alltaf verið úþægilegt fyrir markmenn þegar kemur réttendur maður úr hægra horni. En enga síður hefði nú vilja að sjá þeirri gera betur og standa á nærstöngina. En það er vel gert. Hættunum heim ef þú skilur eftir opið gata á nærstönginni þegar þú ert með réttendur mann í hægra horninu. En staðan hérna 22-21 fyrir íringum fyrir gjöðið og 21 mínúta liðin af þessum leik. 9 mínútur eftir. Mikið rétt. Quick match. Starfræði 104. Það er neymast. Já. Minnist okkur en að rála sinn, milli 1 og 2. Já, kláraði bara gegn. Engin spurning, víti. Isabella varðið hennan með andlitinu sýndist mér. En þú eru ekki að fara með það, mér sýndist það bara. Jú. Hvort sem það réttið ekki, það er annað mál. En þá er það Ada stígur á puntinn. Ada Koshika. Isabella hársbreitt frá því að taka þennan. En Ada heldur upp í uppteknum hætti og já, við reist núna að vera svona með þeim fáu í fjölnisliðinu sem Er eitthvað líf í? Já, svona, já, hvann upp á það, er með upp á lagið að skora fram hjá hann í Já, en, skólum. Já, á, þetta er rétt. Þú skota hann að þetta nú, ekki verið gaman að þetta fara í andlitið á hann í. Nei, ég held að Þyri hefði orðið allt annað sátt, búin að flauta. Og Marjam hérna, milli 1, 2, Heldur þessi inn á, voðalega bjöguð. Bæn. Sláin inn. Dýrari típan, 23-22. Þetta var dálítið vel gert. Það verður ekki tekið á henni. Jajá, jafnræðið liðunum hérna. Þetta var Guðrún Marjam. Spennandi leikur. Föst vörnana hjá Ígeringum. Það eru búin að reynast fjölnistúlkunum erfiðar. Klukkan er 29. Já, Anna Karen. Yfir að þetta fynnta hann. Fín vörnana. Við skilja mikilvægt fyrir Íringa ætli þessi er já, að svona eitthvað slípa frá sér. Frábær sending inn á línu og aftur Ada Kosh. Hún er ósátt að fá ekki Ada Koshika, bara hreint út sagt stórkostlegt í þessum leik hana. Erðu, hvað, ég sá ekki hvað gerðist. Ég sá ekki hvað gerðist. Langa bolti og hver önnur en Ada Koshika en Isabella verið þetta en það fer í innkast. Bregst henni boga listin þarna. Þetta er, Hólmar, þetta er allt að gerast. Það er hörku spennandi leikur hennar, 23-23. 6,5 mínúti eftir. Bang og búm. Bing, bang og búm, eins og Einar Sindri sagði að allar vefjur á vefjunni hétu. Það heyrðið ekki, gott. Já, eins gott. Elsku Einar. Oi. Oi. Einar reyna að trilla líðin í stúkunni, en það er bara ekki í stúkunni. Það eru þrjár á ötu. Ada lætur Eyþór heyra. Þið verður ekki kappinu klæðu góða minn. Kampan úr klæðinu. Já, kampan úr klæðinu. Kappan úr klæðinu. Yfirbúið var hann á augabræði. Já, þjálfarinn segið þeim að róa skiljanlegt. 23-23, þetta er æsispennandi leikur hennar. 5,5 mínútu eftir.
Hólmar, ég ætla að spyrra mjög snöggra spurningu, það er 23-23, hvað er búið að skora mörg í leiknum? 46. Já, það er rétt. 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 Nei. Pass. Já. Áfram heldur Guðrún María að hamrónum í Samuel. Gott skotana hjá henni og inn úr horninu. Bæn. Já, vel gert. Það eru fljótar að svara, fjölnarstelpur. FF. Fjölnir fylgir. Hún var saman að liðin. Kyrðu bara á milli, nei, já, hún hefði bara átta. Passinu hana. Og róa. Róa þetta niður. Það er að koma smá. Það er að byrja aðeins að lifna yfir þessu hérna. Og ætli við að... Leikurinn ekki alltaf búin að vera með hraðasta tempónu hérna á köflum, en það er búið að koma svona sirpur inn á milli hins vegar. Það eru orðnar að skref, það eru orðnar æstar í sigurinn, bæði lið. Bara að róa niður hérna. Róa niður, já, að rétt. Berglind kemur samt sem var að fullu gasi niður í hornið. Ó, hún er... Isabella, býtum við. Nei, býtum við, hæ? Bara glemt að kasta. Ég sá ekki betur, hún glemdi bara að kasta. Það er svo það er. Við gerum það að ég hef lent í þessu áður en það var þá í softball. En hvað var það? Hvað? Mariam, annar önnur Samuels negla, nei, heldur sér til hlés. Bara koma áferð, jæ. Nei, en. Misjamlega sendingin hana inn á línuna á Háberg. Það er róið upp, skynsamlegt. 24-24 þegar að 3.5 mínúta er eftir á þessu leikina. Helvítið sem er orðin góður í reikning. Berglind. Já, Íringunni. Frábær vörnana hjá Íringunum. Það geta alltaf mikið eftir. Nú fer hvert mark að skipta máli. Mikið rétt Hólmar, og ennþá heldur í vörnin áfram að halda. Höndu komin upp. Fimm sendingar, fjórar, skot. Þetta hafnar. Í andlitinu á Ödu, þetta er ekki gott. Býtum nú við. Hún fær allan fáið aðlýningu, það er spurning. Það væri ansi mikil blóðtaka fyrir fjölnistúlkur ef að Ég getur ekki klára leikinn. En það er ekki rosalega gott að fá bolta í hausinn hvað þá sko þegar skotið kemur af einsmeters færi. Já, þetta er bara bolti sem íringar eiga. Mér sýnist. Örgulega blautur. Sýnist þetta bara. Moppa. Engin Nei, moppa á þessu. Engin moppa, Andri er ennþá í hlið. Ekki ennþá komið moppa. Við kannski kynnum inn Mopparan. Mopparan. Súludansaran. Andri Hrafn Hallsson. Tannlæknir. Betur þekktur sem kynþóka fyrsti tannlæknir landsins. En það er það engin lígi. Nei, og hörku góður tannlæknir hef ég heyrt í þokkabót. Sén að við förum kannski yfir tæknimólin hjá okkur, þá er Einar Sindri Ólafsson á myndavélinni. Árni Þór á öllum græjunum og allir í grafík. Og síðan höfum við hérna þá félaga Sigga og Einar sem sjá töflu, já, klukku og tölfræði. Já, ekki klukku og hérna, skýrslu, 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 klukku og skýrslu, skýrslu, skýrslu. Flott vörn hérna, en staðan er ennþá 24-24 þegar 2 mínútur eru eftir. Og Ada, já, því miður fyrir fjölnistúlkur þá liggur Ada Koshika já, óvíg á liðlínunni. Það er einhver samskipta örðuleikar hana, það er hlaupa bara. Það er þessi, rúlla tíkin hægagangurinn tilbaka. Já, ég veit ekki hvort hún vissi að mætti það, ég veit ekki hvað. 28-20, segir klukkan. Berglind yfir á vinstriskiptuna, aftur á Berglindi. Skemmtilega hreyfing hérna í klippurinn á vinstriskiptuna og BÆS! Anna Karen með gott mark. Frábært skot. Sýnir þarna hún alltaf skjóti nær og ulliðar hann síðan í fjær. Jít. Þetta er það sem að handboltaþjálfarar vilja sjá.
og sendi hérna línu en hart tekið á henni. Já, já. Góð vörnana hjá FF. Virkilega mikilvægt fyrir íningarna að fá mark hérna. Það er, Hólmar, það er mínúta og 8 sekundar eftir. Það er það sem ég er að segja. Ekki mikið leikli í þessu leik. Nei, bara leikmenn enda æfingamót svo sem. Jú, jú, aðeins að púsla að liðan saman. Bara boltinn rúlli. Enda COVID líkt af þessu öllu saman og enn þá. Hún er ennþá að þessu maður. Ég get svo svarið að. Guðrún Mariam. En fjölnestelpur koma hratt á móti. Nýri hot, nei, ekki nýri hot. Já. Og það er leikli. Skynsilegt leikli þannig að. Speak of the devil. Betra að taka leikliði þannig að já, í einhverju óðagoti fjölnestúlkur missir hreinlega ekki bara boltan og gerir nánast út leikinn fyrir þær. En já, búið að vera þvílíkt gott veður á Selfoss í dag. Alveg æðislegt. En þá gott veður þetta nú? Gott veður úti, farið að rökkva að vísu. Létt. Haustið nálgast, komin haustlykt í loftið, finnst manni. Ertu komin á nagladekkin? Naglar sem brjála þeirra. Er seinni sláttu búinn? Við erum búin að vera að taka hóna núna síðustu daga. Já, hvernig gengur? Gengur svona prýðilega vel. Það var náttúrulega bullandi þurrkur í dag, sól og góður blástur. Hvað sagði Hössi um það að Hólmar Höskuldsson væri frá? Bíli? Hann er nú farinn að venjast í kallinn. Þó hann þykir nú alltaf starfskraftinn. Jú, jú. Það einn færasti rekstramaður landsins. Góður á rekstravelinni. Og þá erum við náttúrulega að tala um hann Hólmar okkar Höskuldsson. Bæn. Frá Stóru Ármóti. Viti hvað hann að heima. Ef eitthvað líst illa á lýsinguna, en þetta er komið allt í gang aftur, fjölnestelpur eru grimma núna, en ÍR-vörnin er grimmari, að mér sýnist. 20 sekundir til stefnu, þær geta jafnað þetta, stilla, Anna Karen, Berglind, aftur yfir önnu, og reyna að leita að línni, þetta er 10 sek. Þetta er að reyna, það þarf að fara, það bara að koma skot reynlega, bæn. Ein, og þessi endar inni, þetta er mark, 26. 26 lokatölur í þessum flautu marki handbolta, Hólmar. Því líkur thriller sem þessi leikur var. En já, ég heiti Hólmar Höskuldsson. Ég heiti Hrafn Elíksson. Og við þökkum bara fyrir okkur. Takk kærlega fyrir okkur. Húf!